لا إله إلا الله. لا долаш, Дала шоай тӀера леладолда шо. Даьла раьза хилва шоана. Дала малхо йистхилда, варвар хьаюрт. Хьажал. Укхун вежараш йистхила аьнна дера, хьачувайтав вай тӀехьа, Мусайна тӀехьа. Мусас, Мусас аьнначул совгӀа, аьннадар, бокъо йистхила ваха цар. Даьла, пайхамара, устаза раьза хилва шоана. Дика вошал дара вай, салават хилда шоана. Шоаш тхонача къаманна къинтӀера довла. Шо дукха дезар, дега чу шо дукха дезар я шоана, Фатима. Дала маьле долда шо. Шоаш тхонача къаманна къинтӀера довла. Дика вошал дара вай. Дала маьле долда шо. Дала шоай къаманна леладолда шо. Дала раьза хилва шоана. Раьза хилва шоана, дика къахьегар, дика орцагӀдаккхар укх гӀулакха, Дала сагӀа долда шоана, массанена Дала раьза хилва шоана. Дала ийша ма йолда шо. Даьла раьза хилва шоана, Даьла духьа пайхамар веза. ХӀанз укх бийсара дӀа ма яьннай, фуд бохургбар. Оршот бийса Абдрахьмана хайша шо Батаев. Ший даь-нанна сагӀа даккха волаш, цо хьааьнна, ши-кхо кӀира да из хьааьнна. Цу юкъе хӀама нийслой нагахьа санна хайтаргда из шуга. Дала, Даьла элча, устаз хьанал баьча наькъа дӀа-хьа даха пурам да шоана. Даьла духьа вай дилла. Дала вай саллаллахӀ. اللهم صل على محمد وعلى